Hola chicos, bienvenidos a mi canal Paulituber. Hoy estamos en un nuevo vídeo para el canal y os voy a enseñar cómo hice este slime. Miren, esperen. Miren cómo lo hice. Miren. Este slime quedó súper bien. ¿Visteis? Vean, miren. Quedó genial y lo tienes que usar en un tupper. Y bueno, para esto vamos a necesitar unos ingredientes que ahora lo voy a traer. Así que si se os seca un poco podéis echarle agua. Es súper blandete se queda. Y es súper guay este slime, quedó genial. Y bueno, así que dentro vídeo. Bueno, acá tenemos los materiales que son un bol que ya lo usé para este slime. Bicarbonato de sodio, pegamento, purpurina si queréis echarle un poco, líquido de lentillas y bueno, vamos a empezar. Y una cuchara para remover o algo para mezclar. Vamos a empezar echando el pegamento. De momento vamos a hacer poco. Vamos a echar el pegamento. Ahí. Vamos a echarlo así. Y lo vais a remover. Lo siento chicos si no veis, es que no tengo transparente. Lo siento mucho. Vale. Sí que tengo, pero estoy en casa de mi hermana. Así que vamos a echarle ahora la pintura. El colorante. Si queréis echarle de otro color, echarle de otro color. Vamos a echarle así. Y vamos a remover. Así, miren. Ya se está haciendo el slime. Esto ya no piensen más. Ya se está haciendo el slime. Esto. Siento que sea muy poco, es que hay muy poca cola. Bueno, si queréis le podéis echar purpurina. Yo voy a tener cuidado con esta purpurina. Uy, voy a tener cuidado. Bueno, vamos a tapar el bote. Así. Y vamos a remover. Miren, miren qué guay. Así. Y ahora nos toca echarle. Ahora nos toca, miren. Ahora nos toca echarle el bicarbonato de sodio. Así. No le echéis mucho porque si no se queda muy duro. Así. Bicarbonato sódico. Y ahora vamos a echarle el líquido de lentillas. Vamos a echarle unas gotitas para que se quede así, en plan slime. Vamos a remover que ya se está haciendo el slime, chicos. Miren. Miren. Solo que hay que removerlo mucho. Vamos a quitar esto para que vean. Ya se está haciendo, chicos. Bueno, esto va a tardar un siglo, así que voy a dar una pausita. Bueno, después de unas 1000 horas, mentira, pues
Ya se está haciendo, así que vamos a ver si podemos tocarlo con la mano. Esperen un momento. Esperen. A ver. Es muy poquito porque no quería exagerar. A ver, vamos a coger todo esto. Está un poco de agua. Miren. ¡Wow! Ya se está haciendo, chicos. Vamos a ver si podemos coger más de acá. Vamos a coger más y más. Ya se está haciendo, miren. Y ahora lo vamos a mezclar con este. Vamos a ver. Vamos a ver cómo está. Es solo para ver, ¿vale? Está muy bien. Vamos a mezclarlo. Oh, ya se quedó muy grande. Esto se quedó genial. Oh. Es para que quede más grande, ¿sabes? No quiero exagerar mucho, pero ha quedado muy bien, solo que me duele esta parte porque tengo el dedo malo, como una amiga. Esto quedó genial. Bueno, aquí quedó el slime, que lo mezclé. Bueno, si queréis hacer el primer slime casero, pues aquí tenéis que comprar esto. Si esto ya lo tenéis, pues perfecto. Si no lo tenéis, esto y esto. Y ya tendréis uno de estos. Y también tenéis que comprar un tupper, o si ya tenéis uno, pues mejor. Y bueno, hasta acá el vídeo de hoy. Si os ha gustado el vídeo y si os ha salido el slime, dadme un like. Y si os ha salido el slime, ponedme un comentario. Esto sí funciona, así que chao amigos. Adiós, besitos. Adiós.